At. Apo, Bang? Kau jingok koordinat 405, At. Apo itu, Bang? Dak teliti aku, Bang. Arah jam 2 aku. Shh, jangan dijingok nian. Jam aku digital, Bang. Eh, dah, lurus kau tu nah. Jangan jingok nian. Ngapo, Bang? Jingok lanang itu. Hah? Becak ayam Teletubbies beranjak. Ih, rambut pirang masih dak keluar ni. Jangan jingok, Bang. Sini, sini. Jingok sini. Budak ini beduo. Cagak cogok dari tadi. Ngambar caknyo. Dak usah kau jingok. Biarlah. Arah jam 12, arah jam 12. Itu jingok dulu. Wih, dari mano kau ni jam? Ah, rasio, Kak. Nah, itu saru aku nyingok ke depan itu, Bang. Iyo, becaknyo dio nyingok kito jugo ngomong. Nah, itulah ya aku tu, Bang. Kau jingok cewek itu, At. Ngapo, Bang? Perasaan aku kemarin habis wisuda, At. Oh, nganggur, begibah, duduk siang ini, wis. Nah, caknyo iyolah, nyingok kito lagi, Det. Iyo. Nah, budak yang betato tu cak kio nian. Naik angkot masih mayar. Itulah yang Jangan kau jingok di sini, Be. Iyo, yang bapak-bapak yang umbanan itu, sibuk nian buat konten TikTok kan pulo. Iyo. Iyo. Ai, gerem nian aku, At. Penasaran aku, At. Kiro-kiro ngomong apo lah dio, At, eh? At. Lah. Oi, kamu tau dak beduo tadi? Diomonginyo oleh kakak itu. Ngomong apo, Kak? Kau diomongi awak baru wisuda, jadi pengangguran, sibuk begibah. Wong tu nyari gawe je dio tadi, eh. Bukan aku yang ngomong dio. Nah, kamu kak diomonginyo cak ayam Teletubbies baru nak beranjak. Rambut pirang no. Habis warno je dio tadi. Oi. Oi, datang. Datang kan? Ini pakai ini be dio ni. Dak perlu nak ngoceh sano, ngoceh sini, nyenyeh sano, nyenyeh sini. Aku yakin se-Palembang anget lah tau galo lemaknyo Pondok Tince.